gosti. Dragi prijatelji, dobrodošli na inkluzivni festival Note za sve. Imali ste priliku da čujete interpretacije pesama u izvođenju našeg hora Raspevane pčelice. Molim vas da ih pozdravite jednim aplauzom. Specijalan pozdrav za našu malu gospođicu Mašu Petrović. Deset godina se družimo, pevamo i note pune topline šaljemo vama, kao i svima u zemlji. Sa ovog mesta šaljemo poruku da je najveće bogatstvo za svako društvo čovek, ma gde on bio. Moje ime je Jelena Tanasijević, zaposlena sam u Zavodu za smeštaj odraslih Male pčelice i zajedno sa Bogdanom vodit ću vas kroz program festivala. Dobar dan i sa moje strane. Zovem se Bogan Čuturica i korisnik sam Zavoda Male pčelice, koji je osnovan davne 1972. godine. Mi u Zavodu, nas oko 900 korisnika različitih po godinama, sklonostima, obrazovanju, sa vrlinama i manama, nosimo istu želju da drugarski i složno provedemo ovaj dan. U ime organizatora festivala pozdravit će vas naš direktor dr. Vladica Stanlijević. Neko kaže da je ovo lako, nije uopšte lako. Ali ako vidite s kim pevate, onda je i lako i najljepše na svetu. Dobar dan svima. Pre svega bih hteo da pozdravim naše gosta, pomoćnicu ministra za socijalna pitanja, gospođicu Slađanu Čadrić, predsjednicu Kola srpskih sestara Tatjana Marinković, sekretara Srpske akademije nauka i umetnosti Lelu Vujošević, predsjednika Udruženja penzionera gospodina Ratka Tomaševića, sekretara Udruženja penzionera Danicu Ljujić, mog velikog prijatelja, direktora Doma kulture Vojka Nastanojevića, predsjednika policijske uprave, učesnike ovog festivala, zaposlene u Zavodu Male pčelice i naravno moje najdivnije korisnike na svijetu. Još jednom dobar dan i dobrodošli na 10. inkluzivni festival Note za sve, mali jubilej. 7 godina se ja družim sa vama na ovim daskama koje život znače, zajedno učimo da pevamo, da igramo, da plešemo i da glumimo. Danas će biti izvedena jedna prelepa predstava Voz života, vidjet ćete u izvođenju lica teško ometenih u razvoju iz Doma Kulina, divno će vas sigurno. Videli ste, ovo je naš, ja kažem, profesionalni hor, jeste profesionalan, stvarno. Oni su prisutni u svim segmentima društva, od Triglava pa do Vardara, što kažu, otvaraju mnogi manifestacije, pevaju gde god nas pozovu. Pobrali smo sve ovacije na sajmu jednakih ove godine u Beogradu, a ovo što mi radimo u Kragujevcu, ovo je jedini festival u jugoistočnoj Evropi ovog karaktera, ovo je sajam jednakih. Ovo treba da rade svi. Ovim ljudima treba da se bave svi. Oni nekada umeju i znaju mnogo više od nas. Njima samo treba podrška. A mi smo im podrška. Evo, ja ću opet da kažem, ja sam opet jedini direktor u sistemu koji peva sa svojim korisnicima. I opet ću da pozovem celu Srbiju da svi izađu peve. Nije bitno da li znaju, ne znaju, umeju ili ne umeju. Znači da izađu na binu i da im daju podršku. Oni mnogo bolje pevaju i mnogo bolje se osjećaju kad sam ja sa njima zajedno na binu.
Želim da budete najbolji danas, da nam pokažete koliko znate i koliko umete, a nekada znam da umete i mnogo bolje i mnogo više od svih nas. Želim vam da provedete jedan lep dan ovdje. Znam da željno iščekujete ovaj festival svake godine. Zovete tokom cele godine i pitate kada će. Mi nećemo odustati od ovoga, mi nemamo podršku grada za ovoga, samo da vam kažem. Podršku nemamo nikakvu što se tiče ovog festivala. Ali ja neću odustati, makar ga pravili na livadi. Ovo mora da vidi ceo svet. Hvala vam puno, sada bih pozvao pomoćnicu ministra za socijalna pitanja Slađane Čapek da vam se obrati i da otvori ovaj festival. Hvala puno. Čujemo se, dobar dan svima. Poštovanje Vladice, naravno svim učesnicima, gostima, našim dragim kolegama koji su danas ovde, da vas sve zajedno pozdravim. 10 godina nije mali jubilej, to znači da je cela decenija jedna stala što se tiče ovog festivala i ne samo festivala, već vašeg truda i zaposlenih i korisnika da zaista zajedno opstanete i vežbate, radite i stvarate i to ni malo nije lak posao, zato kažem hvala svima koji na tome vredno rade, pre svega našim korisnicima koji se truda i našim zaposlenima koji takođe treba da pripreme ovakav jedan festival. Ja bih se sada zahvalila, pomenula je Vladica Sajam jednaki, i bilo mi je veliko zadovoljstvo kada sam dala doprinos i učestvovala zajedno sa našim kolegama i našim korisnicima da pokažemo šta zapravo socijalna zaštita ume i šta može. Lako je raditi sa onima koji imaju i talenat i sposobnost i nekako to ide lako, ali raditi sa našim korisnicima i tekako je teško i znamo koliko truda treba uložiti u tako nešto. Zato je Sajam jednaki prilika da, pored ovih manifestacija, pokažemo cijeloj Srbiji, svim gostima koji tu dolaze, da vide zapravo šta mi možemo i kako možemo. Zato hvala svima koji su učestvovali na sajmu jednaki i pozvala bih sledeće godine da se pokažemo u što većem broju. Ja bih sada mogla da zapevam u sledećem krugu sa našim korisnicima, jer inače sam pevala u horu i zaista uživam u ovakvim manifestacijama. I evo, zahvalila bi se još jednom svima, da se lepo danas osjećate u Kragujevcu, da svi zajedno uživamo i svečano da otvorimo današnji festival. Čast nam je da zatvore ovaj 9. inkluzivni festival pripala je domaćinima. Inkluzivni hol Raspevane pčelice nastupa širom Srbije. Pozdravimo Raspevane pčelice!
It's
oči tvoje boje nade, zaspati mi ne daju. Zadnji komad mi ga krade, tancu za jastuku. Ima reči koje vole, skloni ih sa usana. Kada stvari krenu dole, samo će krug zapada. Ima nešto od srca do srca, nekad da hrani, koja čini naše snove, a ne da se dirati. Ima nešto od srca do srca, nekad da hrani, koja čini naše snove, a ne da se dirati. Ti si moja ljubna ptica, kako da te ostavim? Bez tvog tijela, bez tvog lica, kao da ne postojim. Ima stvari koje trebaju, a nikad sve ne bez sve. Neke druge opet gledaju, lako da se dokuće. Ima nešto od srca do srca, nekad da hrani, koja čini naše snove, a ne da se dirati. Ima nešto od srca do srca, nekad da hrani, koja čini naše snove, a ne da se dirati. A ne da se dirati. A ne da se dirati. Hvala vam što ste danas bili sa nama, što ste pomogli da oživimo stara i napravimo nova prijateljstva. Hvala vam za svaku notu iz srca i duše, jer iskreno osjećanje ne poznaje granice. Zahvaljujemo se Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, kao i svim gostima i učesnicima festivala. Veliki pozdrav do sledeće godine.